Et des figues se grognent encore. Ah, ce n'est pas une des figues, c'est mon estomac. Il ne supporte plus ce régime allégé. Oh, tu sais, Obélix, j'ai un peu réfléchi. Diminuer les sangliers crée un conflit en toi. Or, ton horoscope t'a conseillé d'éviter les conflits, donc... Donc, si je veux éviter les conflits... Oh, je ne dois pas diminuer les sangliers. Astérix, tu es le plus vif et le plus malin. Merci pour ce bon conseil. Ah, de rien. Et où vas-tu? Chasser le sanglier, moi j'ai faim. Docteur Livingstone, je présume? Ah non, vous faites erreur. Je suis le génie Grandet. C'est moi le génie des alpages. Allô, c'est vous, vieux nul? Coucou. Qui c'est? Ah, devinez. Allons, allons. C'est Chichille, Achille, Achille Talon. Le monsieur vigoureux avec un nez, ah bon, tout de même. Voici l'objet de mon appel. Une idée m'a frappé. Mais si, c'est Achille, je ne vois pas la contradiction. Tu sais comment faire revenir le revenant? Bien sûr, il faut tracer un cercle magique. Un cercle magique tracé avec de la crème? Non, avec des petits oignons. Oui, il faut le faire revenir aux petits oignons. Qu'est-ce que tu schtroumpfes, schtroumpfalunette? Des mots croisés, mais ils ne sont pas faciles. Je peux t'aider si tu veux. Toi, schtroumpfbêta, après tout, pourquoi pas? Voyons, faire de la musique en 12 lettres. La première lettre est un S. Schtroumpfé? Sacré schtroumpfbêta, ce serait un peu trop simple. Oui, ça marche. Bah, évidemment. Plus difficile maintenant. Schtroumpfé en 5 lettres. La quatrième est un R. Fer? Ouais, c'est juste. En 10 lettres, petit arbrisseau. Schtroumpf? Bien. En 6 lettres, baba au schtroumpf. Gâteau? Un peu plus tard. Ah, bravo, schtroumpfbêta. Je n'en reviens pas, tu as schtroumpfé toute la grille. Oh, je vous assure, grand schtroumpf, c'est incroyable, il a schtroumpfé toutes les bonnes réponses. Le schtroumpfbêta, vous vous rendez compte? Finalement, c'est schtroumpfement stupide, les mots croisés. Il suffit de schtroumpfer la solution qui est schtroumpfée à l'envers, juste en dessous. Je m'embrasse le nombril avec le pinceau de l'indifférence. Et a prétendu que j'ai des bêtes à manger du foin. Alors, c'est sombre, c'est pas la forme. Pauvre enfant, cette musique, comme tu dis, elle était qu'une immonde drogue injectée nuit après nuit dans ton cerveau. La vraie musique, les vrais sons, les vraies voix, il y en a tant chez nous, tant que tu pourrais aimer si tu les connaissais. Ah, si tu les connaissais, tous ceux qui chantaient pour tes parents, qui chantaient le bonheur, la fleur de Paris, qui chantaient la France. Et ceux d'aujourd'hui, tous nos braves petits gars, toutes nos gentilles petites, ils ont repris le flambeau, ils chantent aussi pour toi. Car elle chante si bien la France, elle avait de tout petits petons Valentine. Oh là là, comme c'est beau ça. J'ai la rate qui zirote, je lui fais poit-poite, elle me fait poit-poite. Ah fiston, si tu savais, tous ces anciens, tous ceux du temps jadis, quel magnifique patrimoine poétique et musical ils t'ont laissé, si tu savais. Regarde-les défiler, écoute-les, les voitures, les hussards, les clairons. La garde de la grande chanson française.